Tango Joseph Kenyanya nje Nyamue iganse ito nuongi boire mondo tayo ko chikoruzi simbe kerogo na chakuna ko iririata simba netaya ikomi yaya fu nobody tualire eneria kabetu tualire aba mama baito aba tata baito bara oyo sokoro yane orageire ngochire nande kabushinka iyo simba netaya Aselieta ankoro kwana bonareli Nyangau koru Nyamue igongo appreciate omugabano ito emerema atokoreire ase Nyamue tutakagerete gusene koreke kobwa ons na tokonya amache boetera muna asa abana go bari kuchandika be secondary bari kogenda roche asa tamba nande ntware kumana ndoche bago chigose kwanyo abana bande bairi Rwande bachi okore bikori bono ntwa appreciate tiemere mato koreire nande go ikira rero iga twatabire nambuya mono arorire mbuya ntobasa ko chikonya gosaberera otorete iro bosi erinde torie kirisi basi buya Ay manze, umzee ako sawa, si ndio? Sisi kama majenzi tunataka viongozi kama hawa wenye wanakuja ground, wenye wanatutambua, wenye wanajali wa mama zetu. Siku zombo simba aenetaya na ande toko taketoche gati eya aneke mambi na kimongo chaba simba ni nani simba netaya siku zombe ndugu gaki tokuanchete koru South Mugirango tunakupenda anjete sana manya simba korege kone mama nyorire tato minto nyori robosi igongo sabero mwesimi magabana ito simba aende ikomi full mondeta mopinga amagete yande akware simba netaya simba ndo wanjete yasati akokonye erindo bendere miaka 19 bia mono sana